na akohia se yenyina yetumi adwendwen ho bra Facebook Nhyira 104.5 YouTube nso ye live all the social media handles ni nyina ubenya ye na watumi ajoin yen na yetumi edi nkomo minimisa wo sorry anopay wate ne ekoso na eyarehwo sem bebre ade ansi akoye twiapia etwia obia no a ye ka sesi enye omo ewo nkran bumpuni ntemu nko na emum akoye te se ade a eta koso anso a yeyi ani a yenhwe na de wo haw ebre yen na ni nyina no ede na ese ye enra abeto dwa se adan kretwa so miensa a 3-story uncompleted school building bi a collapse na wati bibiri ebuagu nipa so ekum nipa eyi nipa na egu ase ebuagu omo so ekum omo enrada ewo ayawaso district municipality ho ayawaso central area ho Accra New Town na nia areho ne se enipa wonmu egu ase no na chese omu nim se saade wi ebeto omu saabri nim na utie mu a omu ewo ho no kire se ensuo nso to kakra na ensuo na eto ye no nso no ebu emu mframa ne ade na ebi kire se areas ni bu ana ano eden kakra na mepese oba Facebook na obehwade Jeff the kaifa edan no structure no eto so mame na picture bia eka ho no we ene edan no ebu ye ne bra Facebook behwade we ene sa dan bia wuhu ya watete TV3 ena ema sa mfonyini we se edan no sei na na etie omwatwapen na this was the building before say ebu agu no na me ba bra Facebook behwade edan no a etoa so won say esoro paa no ya lodi ho eno ma bi gusoro emfinfin bibia ni ho ohwe emfinfin a first floor bibia ni ho second floor bibia ni ho the third one ya lodu no paa a no ma bi egusoro na behwe edan we na ebu agu fa wani hwe pillars no a esisi ho no me se menan eye hwanhwan de menan susade ba pillar we susakra che menan o de behwe ade yewi a ye beka ho asem kakra edan no ni entize wuhu de asia yesi abrosan bi abu abra Facebook behwe ade you understand the esi no niama na basa na enra ebra atoyire nchem no esi ya abambofo no oma betumi aboa fire service ambulance ni ade a wo mkọ no this was the situation anu omu yi nipa no efrim edai we enebu ye no
Enti oba Facebook this is the situation bra na omuyi eye nipa no bi free eye eho no na man no ma so ni muni ye de o se ne firstborn wa hwere ne firstborn nti na wonim se o nti na okọ opeso otimi wuram na bambofo no prevent no se de why na risky eniso owuram and you could imagine how said na etie anani abre and man no ekasai this is what he said. My firstborn. Everything. My firstborn. Everything. The firstborn. Bra Facebook be the situation before me we am aka ho asem person be hwani nyina this is a man crying say my firstborn na wu na say ma wo my firstborn na awu. My firstborn. Everything. Nana enkwadae nyina ka ho. I just want you to appreciate the situation, how it happened. Na ne de course so that you can understand and simbia yebeka wa. This is akwada yeyi no efrim na nkwada ka ho. Abayo yeyi no awoda stretcher so ono so yede ne eko. Jeff, play that video for me. This is a very small girl. Let me say about 4 or 5 years. Na or that stretcher so. Umuye de, but which means say why emre. Then Sakura won't me movie. And no more try say to me assess whether the reflex near the hands we juma. And this is sad. A idea awreho. But utie ni ekoso honoa. Chese a dino omusi yinwi. Ba me de dino echreo. Jeff, fa picture no to nchen sa mame. A dino picture no. Na omo wo area ho nyina no se wutie nkasa ya ekoso na chese omo kra nye experts no. Ehu se sa dino ana esi wo no. Eye ewuo edan. Chese eye edan a ebetumi ekum nipa. And when you listen to residents they have complained oma ka ho asem se edan no ebetumi ekum nipa. Na Ghana no duru baabi a eya esise ya ne ani abre ne aka na yaye hu deda na ate akoda menim se obebu nkompo akochi a se wo kai ne esi Malcolm dan ya ebuye yemfi adi ko akiri kakra. We don't learn. Ebu ya egu nipa sukum womo. Adan ya ebubu bebre incident ne de edoso pa. And ebewi ase ne yehu se sometimes ya na construction no kwan ya omo fa so omu si dan no. Ankoyi. Anade o si dan de so ye no wanye. Na oman we no since independence ni ema ya dwene nko kwan ye befa so a ye behwe ya dan sie ankasa ho asem enti obia timi sore na wakosi dan asi baabia
obi atimi sɔre plan ebeba ne trim bia no wadro no asi dan no. But in 2018, His Excellency the former Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia Nanado Dankwa Kufuado apenso wono keka no ma bomu ema ye lanchi building code ewo Ghana ha ekwan ye ese ye faso ne esi dan bra Facebook berade we the first ever comprehensive building code wa eye for Ghana GS 1207 of 2018 na ye launching we na about 1700 page document de we be ya ne se ebeboa yen na edan a yesie constructions bi a ye no a free site development ekosi bra ye be use land na ye de be ye nyina awie no sa code we be hwese ye be ya emfa ohaw bia ema. And so building a dine yesia a dine send it tintin said ye essay yono. Ye bet check ye who say asasi a dine basis one. Ye bet me a see aman a tintin edru saying Nina code we a beg guide ye. Area kura wu si dino. A dine crazy wu si no ono. This code specify my ye. A sansu bua my ye who say aha said ye baby a shano. Ene nhuma ene nam potemu hanti eja ho nsem ja betumi atoha ebia ewura bi ewo hanti eja betumi atoha afro bi ewo hanti ensuo betumi ayiri ha enti yesi dan no a yenye ni sei all these things are in this code kire ye mayenimde including a dotie soil kra ewa asase na wodi bedi dwuma ne so no code we be mu ahu se ye wo baby wo ho no a eni se usi dan bi anase wo besi mpo a e wo se de se usi no pillars a ese wo disi size a ese timi e contain. And so on 31st October 2018 na Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia e launch. This is the Ghana Building Code fa book no to homaye eni se wu da ene da ho no GS 1207 2018. Na ni woman say ensure critically see benya structural integrity of every building. And say dead loss any weight of the structure a dynamo draw said yes say no. Ye wo baby wo ha untumi nsi abrosan etoaso miensa ana enai because of say emu dro no sa no bia entumi. Eti ye wanim difo eso mo hwe ansa na wadi sa adwuma no ye wo live loss nipa dodo a ese sa dan no kura no omu mu at a point in time no eno so kire enti ye wo dan bi a wasi space wo mu de ba untumi mfa nya sorry dan untumi mfa nya conferences because load a ebeba so abra be ma nipa be ye wo ha nipa be ye ahanuma na nipa aduonuma na nipa aduasa beba sa dan nim no load no e de wo haw beba enkonwa a wodi besisi mu kura ye be kire wo se enkonwa a de begumu wo abrosan finfin esoro no ese ni mudro no yese se be ya load no enkoye bebiri wo apampamu wo ni nyina ye no ma wo mo checke environmental load no so ho sensuo to kese a ba bia ya project no de ne besie ensuo to kese a dan na wusi no ese o ma cement we iron rods we ni we kom sanse ba bia wusi dan no enua ni ho bibia ni we betumi abo anti sensuo to kese a ede how beba enframa fa kese a ede how beba enti won be assess we nyina hunu se sa dan ya opese o si ni area ha de ese wusi di cement dodo sei ese wusi di iron rods sei enye sa ya ma wunsi this thing and ese koso and it's all in this code, Ghana Building Code. Yehwe we nyina ansa na watimi anya permit. Even all these things happen we ansa na architectural drawings kra no ya approve. Na watimi anya permit from the Metropolitan and Municipal Assembly. But all these things cost because ye assemblies no omada municipal chief executives no
any district engineers no, municipal engineers no, your town planning department, your municipal engineers, your NADMO. We mu nyina oma hyade ne se omo behwe sesa enhyehyeye we ya ewo code ni mu no ebeye adwuma enti so obi ye project o si dan bia NADMO behwe town planning for behwe na municipal engineers no so wahwehwe nipa no project na oye no ba bia oye no no eye se wo fatase wo ye ne ho ansa na wo mu nyina agi atuma me ama nipa ne permit benedi ni hu edi ni obitimi si dan more than 10 years na assembly kura nim se aha no mo edan si ha adwene assembly no omu nim se edan kura si ba bia adwene so na sa dan ni si wa ebedi ni pawu because residents e wo area Accra New Town wo che se wo ma complainia na dan we si wo no omo hyase omo ye na huhu se da bia de we be adwene and it's not yesterday and omo hyase by your bet na ho ayawa so central for municipality Accra New Town won bet na se ahwe han amade asiasi na municipal chief executive security for na yi ne yakogu ho NADMO onso ma show matade na omu gina ho nipa na wuwie afa ne be concert e wo ho but the ye ne hwe enti dan ya ye de tools pillar ye wo hwe pa enti wa wo hwe a abasoro eto so miensa pillar we ene ye si ase me amenye expert in building and construction sebe minim se dan we betumi abu minim se dan we ebetumi abu na nya me nwa because there have been research at HS Ghana Ministry of Works and Housing HS over 60% of buildings are urban areas no were constructed without building permit 60% we dan dua emunsia amanfo asia omuni permit be ye ho ya sede the municipal metro and then the district assemblies are supposed to make sure say obi a osi dan bia no obeye de sefata ansane yetumi amane permit se obi nye permit amona mo assembly ho DC fo ni municipal wanwanfo no adwuma ni nya office ni air condition bo adwuma no enye office any air condition bo municipal district engineers ni metro engineers no town planners na mugugugu assembly ho no any NADMO offices na mo NADMO enya toye nchema sinko na mo kokobua wo NADMO mo adwuma ni bi ni say mo be check ahwe say ade bi betumi akunipa you prevent it enya always and you say siewie na ya frɛ NADMO but you walk around through the municipality metro no na mo ahwe de betumi di nipa wu bia no mo ahwe say be ye free ho but mo tena office she coat but tie air condition for bosome no makoji akatua you are doing nothing yehu adan bebre ya church ho produce permit ewi ase a yenim se ba bi esini nyenti yehu se produce permit wo ho kra enim se omo ba kra be ka che omo so mum free kwa animu ana mum free ateche nimu obehwe no ne ya be paper produce permit na afiri ho na dan ni si wo eti suo beto na yiri afani pe wo mantem ho nyina because o si dan na si nsuo mu kwan but assembly ni bebu nani aguso and some of these things and the result wo de yehuni enye bibia ena sebe impredia sebe ka de say nyame na de aba ena nyame na de open wo ye ena nya eno mani bi wo ho a eye human made ye ni aye amanaba we must learn and stop sa normal way Malcolm de see e hwehwe ni ade ade ne fi say oh eno mensu yiri ba ye ka wo say manfo asidan wo swamps mu ene ade ne ye hwe say the assemblies will be up and doing into local government system no send ye manage no. The Minister for Works and Housing must wake up. The local government ministry must wake up.
When I am said yes, some local assemblies will monitor some of these projects and see the safety of it. Na Ghana building code in any way day. We are not serious as a country because we see Syria, BBNC, but elsewhere, baby no Sabri and Kubia she. Me say, Kubia swaya she. But Ghana nipa wu, ne banka ho, ne wofasen ka ho, ne busuani nim. Enti omewu free. But the assembly should have answered to this. Engineers in the district municipality must answer to this. Because they are supposed to do monitoring, not more officials within the municipality. And so more answer to this. Enti omewu. Nipa ko wuramu ya sorry. The integrity of the building, was it safe for that? Assessment ben omoye initially. Papa. Because code ni mukura wo mu say, a mandatory structural audit for buildings. And it shouldn't be once. Enti omu ko ne monitor ne yehwe dan ya yesisi say ya. Enti kintimi hu bibia be ma ye nimde am ye tu wana mo ana. Na the chama wo kra ye ha wa emergency system no tie. Na wo hwe adomfo wo ho boa de. But wo hwe ambulance mami ayama ne so hwe. Wo abra Facebook be hwade. Enti mami se buo bia bono no wanya or yenya spinal injury. The way o ma carry no kra no mo mfa ne nu ho na ye complicated. Because your system ne nye tie ne bibi to na ye emergency na bewu a ubewu hwe de o ma ye maame no it is the 9 na bibia bom na ye tu beduru ne na dompe no enya to afa ho ache asai kra se ni mumu na ebu a se de o ma so di muntu obeduru na hwe ka wo mudi ne him ya ambulance asai esisi wo yintimi nye fire service on by fire tenders by 102 bi na esisi wo ye ye ni bi babra kunfu fro so behwa de Jefa for the Israel for the no so mame kakra. Be we edan ba akopio ketua bi o we kura nya abrosan wu. Eto fem no behwe de. Behwe ambulance e wo nkwa wo kan a ekọ be 50. Ekọ 50. Ye nya say emergency response ye restructure ye no ma ye. Ye system no nye. La maison la Fabienne Corres. Wow. لازك مطرف. سيكش لخايم. Enti ubehwa mesa letu ye ni adi behwe emergency response a omo ediaba hwe omo mugina ono kra security personnel ne wo mo ebebo emergency response team no omo kra do so che nipa o and cars ni nyina are available to carry the people well by ha ambulance ni nyina dudu na assesses or fire tenders ni fire service for chese omo emergency response no say accident si no ma bi akade kro omo de bie papa cars ni mu atimi yi nipa no kra no dudu na enye stations ni nyina kra na wo bi ti atoyin chem say na de so mbenya machines kra de adiduma. We must learn the SEO mom yam fensua bi because me say nyen na na esi e bi esi pay ye hu ne Malcolm de course. We must change. By free necro mesremo uncompleted building yem banning for the use of public gathering. Ade ne yenwie nti yenim integrity said yebewie eti dan a yensi wie ye no enisi e makwan so obi mfanko ya asore obi mfanko ye sei enen nsore kura wo musie no obi wa ne yensi wie na abehwe no ma ye ba bi kakrem na yesisi pillars mfiamfia bi sisi so asore magum no not no the municipal assemblies no you must go around and check all those things enisi allow those gatherings. Prevention is better than cure. Papa in this way, any action of crime, why shouldn't it ba? He's gone. And that's it. Eugene.